Olen Raido Puust ja selles videos me jätkame tööd Autodesk Formit platformil. Kui me varasemalt vaatasime, kuidas saame mudelit või selle osa importida ja eksportida, kas siis lokaalse masina või veebiteenuse vahenduse, siis veelgi lihtsam või hõlpsam on kasutada sisukataloogi funktsionaalsust. Sisukataloogi me saame samuti linkida kas siis enda masinast või veebiteenusest ja see läbi saame ka võimaldada sama sisukataloogi kasutada erinevatel projektimeeskonna liikmetel. Sisukataloogi linkimiseks propertise paleti vahendusel ma valin tahvli Content Library. Vasaklik, seejärel on siin nupp Link Library, valin selle ja nüüd omakorda kuvatakse väike dialoog, kas ma soovin linkida lokaalset või siis veebiteenuses olevat sisukataloogi hetkel lokaalset ja klikin OK. Nüüd saan enda arvutist valida vastava sisukataloogi ja ikka näitefailide kataloogist me leiame siis content nimelise peakataloogi. Kui ma vaatan seda hetkel Windows Exploreri vahendusel, siis ma valin just nimelt selle content kataloogi ja selle all on lihtsalt alamstruktuur, mis võib olla meie enda poolt tekitatud, lihtsalt erinevad komponendid on jagatud alamgruppidesse. Hetkel teen selle Windows Exploreri väiksemaks ja jätkan. Browse for folder, valin content ja OK. Esialgu just kui midagi ei muutuks, kuid nüüd saan ma klikkida Browse library peal ja seejärel ma näen seda sama sisu, mida ka enda arvutis. Näiteks furniture, medical, program cubes ning trees. Ja see võimaldab mul oluliselt lihtsamini hakata nüüd neid komponente kaasama lisama ka enda eskiisi või siis hetkel aktiivsesse projekti. Selleks ei ole mul midagi muud vaja teha, kui klikin vastaval komponendil, hetkel võtan tree 3, teen vasaku kliki ja lisan selle puu elementi enda seeni. Teen vasaku kliki. Minu 3D komponent muidugi hetkel kipub olema õhus, kuid panen siis selle maapinnale järgides mõnda olemasolevat punkti ja seejärel nihutades seda eemale. Nii et varjude heitmine on ka siis kõikidel lisatavatel objektidel olemas. Mis muutub, kui ma redigeeriksin näiteks ka kella aega? Näiteks nii. Minu sisukataloogi sisu automaatselt uueneb, kui ma avan Formiti sessiooni uuesti või siis kui ma ei taha sessioonist väljuda, klikin uuesti Link Library peal ja linkin uuesti selle sama peakataloogi. Ja seda sama Content Library või sisukataloogi saavad siis kasutada ka projekti teised liikmed. Näiteks kui see sisukataloog on paigutatud võrgukettele, on seda väga lihtne meeskonna poolt linkida erinevatesse Formit sessioonidesse.